ntxhais ev daim dlej nag hmo tsib los yog tus zauv tsib, muaj lub npe hu ua Mim Xeem Yaj. Mim Xeem Yaj muaj hnub nyoog 24 xyoos, tuaj lub teb chaws Suav Paj Tawg Lag tuaj. Mim kawm ntawv tiav high school nyob rau hauv Suav teb, thiab nws lub zeem muag txuas ntxiv tom ntej no, Mim xav los ua ib tug ntxhais hu nkauj seev cev kom nrov li no tau. Thov npuaj tes nrov nrov pub rau peb tus ntxhais Mim Yaj tuaj Suav teb Paj Tawg Lag tuaj. Nyob zoo xyoo tshiab rau tag nrho peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Ua cas zoo li ib ntsais muag xwb, lub xyoo los nim xaus lawm, lub xyoo tshiab tig rov los txog. Twb txog peb Hmoob International lub paj tseb lawm tiag. Kuv zoo siab hais tias kuv tau muaj txoj hmoo tau tuaj koom nrog nej xyoo no thiab. Kuv lub npe hu ua Mim Xeem Yaj, kuv nyob Suav teb Paj Tawg Lag tuaj. Kuv muaj hnub nyoog 24 xyoo. Tam sim no kuv tab tom nyob ib lub koom haum Suav hu nkauj, kuj ua thuav nyob rau lub xeev Vim Nam Khuj Mis. Ua ntej tshaj plaws, kuv xav thov muab lub cib fim no los nco txog peb txiv nais Phoov Vaj Pov thiab peb niam Ntxhoo. Ab, ua cas lub sij hawm yuav luv ua luaj, kuv yog nej ib tug ntxhais Hmoob nyob Tuam Tshoj. Kuv xav ntsib neb ua luaj, vim neb yog zoo nom zoo tswv, muaj koob ntau npe rov tuaj txog peb teb chaws Tuam Tshoj. Peb Hmoob nyob Tuam Tshoj yeej cia siab rau neb kawg li thiab. Kuv tus kheej los cia siab ntsoov tias yuav tau tuaj pom neb, los cas lub sij hawm tsis zoo, es neb twb tau ncaim peb mus lawm. Txawm hais tias neb twb ncaim peb mus lawm los kuv ntseeg tau tias neb lub hwj chim thiab neb lub meej mom nrog rau neb tus ntsuj tus plig tseem yuav pov hwm peb haiv neeg Hmoob yam tsis tu ncua kiag li. Tsis tas li ntawd xwb, kuv thov ua tsaug rau peb ib tsoom nom tsoom tswv, tsoom coj noj coj ua thiab cov tub ntxhais khiav dej num, txheej siab mus rau txheej qis. Twb yog vim muaj nej txhua txhua tug, peb lub paj tsiab peb caug thiaj li lom zem xauv npo. Txuas ntxiv mus kuv ua tsaug rau peb ib tsoom poj txwj laug uas nej tseem qee nej lub sij hawm muaj nuj nqis tuaj txiav txim pub rau peb cov viv ncaus tuaj sib tw hnub no thiab. Tsis tas li ntawd kuv ua tsaug rau kuv cov sponsor uas xa kuv tuaj, yog lub koom haum Tsib Lub Hnub Qub thiab Paj Nyiag Tuam Txhab Kaw Nkauj, nrog rau Doctor Nyiaj Npis xeem Hawj nyob Sacramento. Txuas ntxiv mus kuv ua tsaug rau kuv niam kuv txiv yog Nom Maib, niam Nom Maib xeem Yaj, thiab kuv pog kuv yawg uas hlub kuv thiab tu kuv loj hlob, nrog rau kuv tej phooj tej ywg tej txheeb tej ze uas nej tau pab txhawb nqa kuv, ua tus ncij txheem khov rau kuv, thiab pab dej siab rau kuv, kuv thiaj li muaj lub peev xwm tuaj sawv tim ntsej tim muag ntawm peb ib tsoom poj txwj laug. Thaum kawg no, lub xyoo los xaus lawm, lub xyoo tshiab tawm tuaj, thov kom peb txhua leej txhua tus tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo. Thaum peb txoj kev lom zem los peb lub tsiab peb caug no xaus, kom nej mus vaj mus tsev mab tsis dawm tes hlua tsis dawm taw. Xab me lwm xyoo peb mam li rov qab tuaj sib ntsib mog kuv haiv neeg Hmoob. Ua tsaug ntau.